Ready? Okay. Nampak? Kita nampak? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay. Okay, today I want to talk about surah the Imam read today, Surah Ash-Shura, ayat 19 and ayat 20. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwa al-qawiyyul 'aziz. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب. Can you read in English? Allah is ever kind to His servants. He provides abundantly to whoever He wills, and He is all-powerful, almighty. Whoever desires the harvest of the hereafter, we will increase their harvest, and whoever desires only the harvest of this world, we will give them some of it, but they will have no share in the hereafter. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Okay, this is the center of Islam. The center of Islam is that Allah is so blessed. ごめんなさい。これは日本イスラムの中心ですね。イスラムというのは、アッラーというのは慈愛深きなんで、アッラーというのは慈愛深きなんで、しもべたちにですね、リスキね、いつもあげる前提でアッラーは僕たちを救っていましたね。そして、アッラーはあげるのは限度がない。ね、誰かにアッラーがお金持ちになったら、その人はずっとお金持ちであって、誰でも止めることができない。ね。で、アッラーは権力の神で、すべてのものはアッラーの権限があります。そして、誰かがですね、良いこと、天国に入りたい。良いことをすると、で、アッラー、死後をもって良いこと、誰かが死後をもって良いことをすると、アッラーはそれを、死んだ後の世界に、さらに良いことを追加する。言えば、ボーナスね。アッラーはボーナスをあげる。でも誰かが現世だけを目指すと、もう現世はもらうかもしれんし、もらえないかもしれん。一部しかあげることないというアッラーが明確にやっています。そして現世だけ目指す人たちには、現世しか興味ない人たちには、死後では何もない。ね。結構ね、日本ではね、人生は一回だけなんで、ここで頼みましょう。この今のことを頼みましょう。これは一番イスラムでは一番危ないですね。今だけ楽しもうって、今だけを楽にしようっていうのは、これはイスラムでは一番やっちゃいけないことですね。なぜかというと、僕たちはここだけじゃない。死んだ後の世界は必ずあります。私たちは死んだ後の世界を目指すんですね。つまりここをいいことして、そしてそのいいことに持って天国に入れます。もちろんアッラーはこのように言ったボーナスもあげます。なんで、現世だけを考える人とは非常にもったいないですね。Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In today's Tarawih, I recited a few portions from Surah Shura. And Ashura, there is one specific part which relates to one of the main fundamental principles, the center of Islam. And that is, of course, belief in Allah. But what Allah? What kind of Allah? The Allah who is Almighty and all powerful and all merciful to His servants. He says that in that ayat which was just recited earlier. He provides abundantly to whomever He wills. Allah has that power. He didn't just create us and leave us be. He created us so that He could bless us with His with His favors in our lives. And further, He goes on to say in Quran that of His creations, those who desire just the worldly life, they will receive a portion of it. But those who work and do good with the hopes of receiving Allah's gifts and blessings in the hereafter, after death, Allah blesses them in unimaginable amount. And this is very important, particularly in this day and age, and in Japan too, because of one particular reason being a common mindset these days is that you live in the moment, you live now, and you live only once. So since we live only once, let's enjoy our lives to the best possible, and we don't really consider the future or the hereafter. And this is extremely dangerous for a Muslim to have this kind of thoughts or behavior or beliefs, because fundamentally we believe that we return to Allah one day, and it's important for us not to get caught up in the glamour of this worldly life and to work hard for the next instead. ね、ですから、まあね、ムスリムではね、さっきちょっと繰り返しになりますけれども、現世だけ目指してね、現世だけを目的達成したら非常にもったいないですね。来世には何もない。つまり地獄ですね。何もないというのは地獄ですね。で、僕たちムスリムというのは、今現世を使って来世を目指しましょう。ね、現世を使って来世を目指しましょう。それは、そうすると、Allahは来世にはさらにボーナスをあげます。Allah本人がボーナスしたら、これはとんでもないですよ。ね。あげる方というのは、あげる立場によってものが違います。例えば、幼稚園生があげますと言ったら、幼稚園生が考えている領域が少ないですね。大学生があげようと言ったら、大学生の領域がちょっと大きくなりました。社会人になって、社会人にあげるということは、いろんな、もうちょっとお金にも、金額的にも大きくなります。で、Allah をあげるというのは、Allah は全てが救った神なんで、この Allah は特別にあげますって言ったら、これはとんでもないの数なんですよ。人間にわからない。世の数ね。だからもったいない。僕たちは、ここに来て、ここのことだけして、自分のことだけしてもったいないです。すっごくもったいない。だからムスリムは来世を持って、いろんなことを頑張りましょう。人の改善、世界を良くするために頑張りましょう。もう一回繰り返しになりますけども、何回僕言いました。ムスリムはランプと同じですね。ランプね。伝統ね。ある時点では周りが光ってる。周りが見えるようになる。これがムスリム。ムスリムを存在することで、周りの人たちがよく世界のことを見えるようになる。つまり来世のことを見えるようになる。これがムスリムの本物のムスリム。自分がいるってことは、周りが来世のことを実際生きる定義が分かるのは、ね、ラムと同じく暗みを明るさを提供するのはムスリムです。なんで、皆さん、特に日本の場合はイスラム情報がないんで、頑張りましょう。プラスしてさ。後でプラスして少し。はい、どうぞ。Okay. This might come as a sort of repetition again and again, but the importance of this message is quite easily forgotten by all of us. We're not born to just enjoy and live in this world just for this world. We are here to work for the future, for our hereafter. Imagine somebody who gives, they can only give based on their standard or position in life. A kid might give you some sand. A teenager might give something they made. A person who's working might give something from what they earned.
So a person, everybody has a limitation to what they can give based on their position. Now imagine Allah. What is He limited by? So a person who is unlimited, a being unlimited like Allah, would imagine what He could give. And that is what Allah has promised us. If we work our best in this world, He would give us unlimited and unimaginable blessings in the hereafter. So aren't we foolish to run behind the present and not the hereafter instead? So inshallah, let us work towards aiming for the hereafter instead. It is very important for us to remember that as Muslims, we have an innate ability in all of us, if we put it to use, is that we can be a lamp which gives light. In a place like Japan, where the belief or the thoughts of the hereafter, what happens after we die, is not often considered, our actions and the way we behave and the way we talk when we are around Muslims and non-Muslims should be a light which makes them rethink their lives, rethink what it is what their purpose is in this world, and what they hope to achieve, what happens after the hereafter. Thoughts about Allah. That's what we as Muslims have to be, as beings of light in a world of darkness, inshallah. So let us all work towards spreading the message of Allah, inshallah, and being better lights from now on, inshallah. Jazakumullahu khairan. And we have an additional message from her. Just a little bit, in Hongo little bit about 地獄の話、大丈夫ですか？少しだけ。日本語ね、日本語ね。はい、日本語。英語でいいか。この前先生から聞いた話なんですけど、ストーリーがありまして、中東のアラブの昔の時に、めっちゃ暑かったですね。で、そこで、あるイマム先生が、めっちゃいい服着ていて、かっこいい車乗っていることがあったんですけど、で、それを見た、イスラムじゃない人、香水を売っている人がいまして、パフューム売っていて、で、めちゃくちゃ、暑くて、ご飯だけのためにこんなに難しいのに、で、そのイマムのことを見て、その人は、ハディス聞いたことがあります。どういうハディスかというと、イスラム人にとっては、現世は刑務所みたい。しかし、ムスリムじゃない人には、天国みたい。Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So there is a story which was taught by Havari Sensei to him, which speaks about an incident which happened in not too long ago in Saudi Arabia in the Middle East. And the incident goes as follows: an imam, a sensei of knowledge of Islam, he's wearing very fashionable clothes, rich clothes, and he's driving a very fashionable car in the desert. And then there is a non-Muslim who happens to be a perfume seller. He's selling perfume, and he is selling it in the desert, under the heat, under the scorching earth, just to survive, just to get a morsel of food to eat. And the non-Muslim, the man who's selling perfume, the perfume seller, he has heard of a hadith in which it says that this earth to a believer is like a prison, and to a non-believer it is heaven. Yeah, prison and heaven. Prison and heaven. Yeah, so なので、その香水を売っている人が、なんでそのハディスがあるのに、そのイマムがめちゃくちゃ豊かな人生を送っているのに、私はこういうふうに頑張らないといけないのっていう気持ちが多くて、で、そのイマムの前に、その車の前にね、止めましたと。イマム、なんであなたがこんなに豊かですかっていう主張をしてました。だってこういうハディスがあったのに、なんであなたがめちゃくちゃ、今、楽しそうで、私はこんな貧しい仕事をしてるんですかっていう。このハディスは全然意味が合ってないじゃないですか。あなたは全然刑務所みたいじゃないです。で、そのイマムの答えなんですけど、
You translate first. So this incident, the perfume seller, he remembers this hadith and he sees the Imam and he falls into a fit of rage, and he sees why he comes to the realization that even though the hadith says that this world is hell for a prison for Muslims and a heaven for non-Muslims, he's a non-Muslim, but he's suffering day in and day out just to survive. Whereas that Imam who's a Muslim, he seems to be living a very rich and wealthy life. So he falls into a fit of rage, and he goes and jumps in front of the car, and he stops and he asks, "Why are you rich and why am I poor in this world? Even though you're a Muslim and I'm a non-Muslim." To which the answer is, で、その先生が答えたのは、まあそうですね、ムスリムにとっては、現世にはいろんなことに耐えないといけなくて、断食とかもいろんな欲望があるのに、それをちゃんとコントロールしていかないと、ムスリムとして成り立たないです。なので、今これ持っていても、実はいろんなことをやらないようにしないといけませんっていうのがムスリムなので、刑務所にいるみたいなものです。しかし、あなたは今辛くても、今日何食べたらいいのかなっていうのがわからなくても、実は今の方があなたの地獄よりマシです。地獄ではあなたは火からできた服を着ていて、で、火を食べていて、で、枕を寝るときは火からできている枕を使っているので、今の方がめちゃくちゃマシですよっていう。あなたの地獄に比べて現世は天国です。So the answer is the Imam. He gives an answer that yes, as Muslims, while regardless of whether we are wealthy or not, we are limited to the number of what all actions we can do, what we can eat, what we can do, what we can't do, and that in itself removes freedom from us. That becomes a prison where we do not have, despite having whatever we may have, we still cannot use it to the fullest of functions because we are limited by Islam to not do certain actions. Whereas the non-Muslim, despite the fact that he is struggling day in and day out for food and suffering, that is still heaven for him, because the hell which lies in store for him is much worse, where he'll be made to suffer even more for his sins. いや、まあ、それも私の先生から学んだことなので、私たちも、できればちゃんとこのイスラムを守っていきますようにと、ズルさんいつもおっしゃったように、もっとたくさんの、ノンムスリムに、イスラムのことを発信しましょうですよね。So inshallah, let us. あと、end of story は、最後のストーリーは、その講師を打ってる人がイスラムになったと、僕の先生から。So the moral of this tale is that let us as Muslims not forget, regardless of the wealth and blessings that we do have, that we are still Muslims and we still have to follow the rules and rulings of Islam under Allah if we are to get any of the blessings of the hereafter. So let us work towards being better Muslims by obeying the laws of Allah. And the silver lining of the story is the perfume seller, he became a Muslim in the end. So alhamdulillah. So, assalamu alaikum.